عليهم أجمعين كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحل درواح من مشارق الأرض المغاربها بربرها خصوصا ما في هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني ثم إلى رحيص بهذا المقام الجد عبد زوجة الوالد أحمد بن عبد الله إخواني ثم إلى أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nuril mubin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an wa an Abi Hurairah radhiyallahu an dan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an qala dawu sapa Sayyidina Abi Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam la yajzi waladun walidahu illa ay yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayatigohu la yajzi la yajzi ora aran balesi aran bales yakni napa aila yukafi tidak bisa membalas budi sapa waladun anak walidahu ing bapake si walad illa ayyijida angin yento nemu sapa si walad hu ing walid oleh nemu mamlukan ing wong kang napa niku mamlukan hale den miliki mamlukan hale den miliki fayashtariya mongko nuku sapa si walad hu ing walid fayu'tiqahu mongko merdekaaken sapa si walad hu ing walid fayashtariyahu mongko nuku sapa si walad hu ing walid fayu'tiqahu mongko merdekaaken sapa si walad hu ing waliduh rawahu nyeritaken hu ing hadis sapa muslimun imam muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah seorang anak tidak akan dikatakan orang yang membalas budi kepada bapak kecuali si anak tersebut memerdekakan orang tuanya yang masih menjadi budak kemudian dia membelinya lalu dimerdekakannya. Tak kocak orang neka membalas kebaikan ke bapak mon anak gela merdeka kemudian nemu bapaan dalam keadaan teti budak terus tak beli tak merdeka lagi la yajzi. Tak kocak anak siabek teh kering tua. Terus kocak anak siabek teh derma. Aban merdeka. Asal budak terus aban merdeka. Ternyata bapan kita merdeka. Maka derma fayashtariyahu beli bapak gele fayu'tiqahu terus merdeka lagi. Baru kocak meles dekat kebagusna bapak. Nah, hadis neka dalil atau menunjukkan kepada kita
Lamun anak nikah merdikah kelaban sempurna maksudnya hur 100% bener separuh bener mukatab atau mudabar, anak nikah pun 100% merdikah. Kemudian anak kelak ki tak merdika ki bapaan, padahal aban dah tahu cek bapaan kelak ki jadi budak kelaban cara beli mak bisa aban mungkin every orang budak ternyata bapaan, maka wajib merdika ki sebagai bentuk bakti dekat bapak. Atau aban oleh warisan, masalan warisan dari orang soki dari jeragan, ternyata warisan saruba budak ternyata bapak, baik aban kelak oleh ebri atau budak kelak oleh warisan. Aneka menunjukkan abak teh dari seorang bapak. Wa ila hadza menurut ulama, jumhurul ulama, mulla jumhurul ulama mulla budak ni ke beli bareng anak, budak beli bareng anak, secara otomatis bapak ni kemerdeka dengan sendirinya walaupun tak merdeka aki. Ini kan pendapat jumhurul ulama. Seorang bapak akan menjadi merdeka sebab dimiliki oleh anak walaupun tidak dimerdekakan. Sekalipun anak kelak tak merdeka lagi, every orang masalan budak every orang ternyata bapak otomatis merdeka. Atau hasil warisan atau hasil membeli budak ternyata tak tahu nak saya beli tepak ke bapak, walaupun tak merdeka aki baik oleh namele atau oleh beri atau oleh waris masalan, secara otomatis bapak nikah mulai kandi bareng anak bapak jadi merdeka otomatis. Nah juga ekanto terang lagi Kiyosaki otabe bapak semele budak ternyata budak gila anak tibi atau tepak ketretan nah bah mak tang tretan si teti budak mak tepak kebeen saya belingkok, maka otomatis juga jadi merdeka. Atau ibu loh mak tang emak ya jadi ki pancet jadi budak sedangkan abang lah merdeka, secara otomatis ibu gila ampun jadi napa jadi merdeka. Nah diki dak budine keterang lagi. Jadi anak nikah te kocak hanya ma orang sa abelesih kering sepona te kocak anak gele abek teh atau membalas budi de kering sepona mun tak tele anak nikah bisa membebaskan bapan gele dari sifat budak. Apa boleh mun makin sobung seneka tak teti budak keng bapan pelakoh jerakeun anak. Jadi anak si majer bapak ngoli bapak de anak macet te kena telu seberempang akan bapak sering lah tua bapak anda sepo ponahan sepo pon tak kuat ponan ki palakoh ki mau ke ruang motoron neka ki soro kasai kaso soro neka padahal meri bapak bilang sya'ala ko banting tulang keluar pelo eke kesake eke roge demi anak ting pon la anak sukses bapak pon la sepo tebelik bapak lah kok anak mangkana mon bapak dadi rato anak dadi raja dadi pangeran
Mon anak saya dadi ratoh, bapak dadi pembantu. Mon bapak saya soki, anak dadi bos kecil. Keng mon anak saya soki, bapak nih rosoro. Nah, neka saya terjadi kebanyakan pun saya terjadi nggak neka. Cek sampai terjadi nggak neka, congok neka, hadis neka. Tak kocak anak siapa teh ke bapak, mun anak kele nemonen bapan dalam keberadaan teti budak, mun tak tela anak kele beli bapak kele fayatiqahu kemudian bapak kele merdekaki. Nah, tak kocak. Ini kan apa? Pembalasan dek bapak aneka, balas budi aneka. Aneka napa sya'aroba pembebasan atau memerdekakan bapak kelak jazaan li abihi, karena aneka termasuk bentuk balas budi dekat bapak li annal itqa afdalu ma man nabihi ahad ala ahad, karena tidak ada pemberian yang lebih utama seperti halnya memerdekakan budak. Sampean merina apa? Merina PC, merina apa? Bahkan merina kendaraan, keng tetap dalam keadaan jadi budak. Benih pemberian sehebat nih kah? Tak ada pemberian sehebat melebihi memerdekakan orang yang saya beri gila. Afdalu ma man nabihi ahad ala ahad. Litakhlusihi bidzalikah minar riki, karena ampun menyelamatkan orang lain daripada sifat budak. Du apa boleh bapak? Andu mak teka abang merdeka, anan jadi budak. Kiasaki makin budak tada, tapi budak tada. Keng bapa ne balakoh alako dah anak. Mak tek kesema keluar PC mejer neko bajer sampian. Hah? Wah, percuma ada ilmu nak aja pak. Alim sekalipun, ahli ibadah sekalipun, pun hancur punan. Atene bapak kele hancur berkeping-keping punan saungkun. Bila berhubung aban butuh. Entah laku ya tak bisa ngakan. Beda sahabat matur dekat Gustih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kaulah ni kandi bapak keng lakon ngecok obeng dan kaulah. Setiap hari obeng kula ni semakin berkurang, ternyata bapak kula si montut. Lapor ke Kanjeng Nabi. Panggil bapak anak nikah. Ya tanya lagi bi Kanjeng Nabi. Nah bener sampean nikah ngecok pesina anak. Nah ya Rasulullah, engki ya Rasulullah. Kenapa mangala? Karena anak kula cerai. Anak kula belanja dan kaula. Kaula keadaan saya tak mampu untuk usaha. Maka kaula montut demi untuk sesuap nasi ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bu dekat anak kula, anta wa maluka li abika. Be'en bi aben nya ben peten li abika din baban ben. Seandainya beda bapak naleen anak leer gele etaleen etongar bi baban kebe ke pasar jual, maka bapak ki berhak untuk nyual anak nika. Tak kocak meles anak dek ring tuah mun tak tela anak gele merdeka aki ring sepon nah. Nah, tak kocak meles. Pemberian mun makin pemberian seberharga ke ring seponan apa? Mungkin apa sih keperluan dari ring sepon? Obeng masalah. Ki obeng nih ke pun seberharga mun makin pak. Ada pemberian selebih hebat. Enjak cong, cek ada ring tu, tak kira. Masalah tak andi ngebela andi. Masalah lapar ngebela kenyang. Kenyang anak, kenyang ring tua. Kebahagiaan anak, kebahagiaan ring tua. Mon parlo sosana re anak ni kayak tanggung ngebi ring sepo ponan tunya akhirat ponan. Bapak palakoh la ilaha illallah. Jeregen haben. King tak gaya sekali. Siapa kau lina emak an? Kau lina siapa bapak? Le, cecil ring tu betul diratoh. Sekira tak minta lek meliaki. Apakan kesokanana, apa nang senana? Utang emak, utang bapak seneng ria. Meliaki. Wah. Seberapa tak kira tambah nalangsah, tak kira tambah anu Ustaz.
bini kula tak bantu buang bini nah babali ke negara nah buntu bade kreksek kadik tak dukung reng lake untuk pikir panjang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adawu birru abaakum tabirrukum. Ini terjadi nih mulai sampean bengal kereng sepo anak mesti bengal. Tak kira tak kira burung. Mulai sampean nuduhaki kasih sayang penghormatan kereng sepo nah. Maka potra gelo ngerekam dengan hebat ning pikiran gelo tak bakal elang selama-lamanya. Tang bapak hakada, tang ibu hakada, dereng tuana. Maka namun sampean nikah tak dukung bareng keluarga untuk nggak nikah, tak usah pikir panjang. Banyak yang binem bawang dia kepataki dia tak toman. Ya mosok reng tu nanti yang kesayangan. Tahu neng cerita al-Qomah sampean. Pun aku sekut cerita akibat para ulama. Naudzubillah ya. Melisan apa kulit sampean? Dari yang tua melis apa? Secap-cap dari air susu, secap-cap dari keringat saya keluar bareng bapak nikah. Mampu kakak kuluban jenengan mejer melis? Tak mampu, Pak. Tak mungkin kuluban jenengan nikah bisa mampu dekah perhatian dan kasih sayang dari seorang bapak dan ibu. Sampai tireng tua saya kasta ke anak lu mon kasta kimpon tutup labang swarga nikah punan ya nikah pembahasan tentang pemeles dereng sepo pon cokop merdi kaki je lah pon ekoca jazaan diwalideh ekoca orang siabek teh si meles dek orang sepo. Hadis berikutnya wa an Samurah bin Jundub lan saking Sayyidina Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam saat temene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu man malaka dza rahimin mahramin fahuwa hurrun. Nika man utawi sapane wong malaka nika otomatis ponan dadi mun napanya mana bapak gelek merdeka anak merdeka atau anak semerdeka bapak maka merdeka. Cuma nika beda khilaf di antara para ulama. Man utawi sapane wong malaka kang lamun miliki sapa si man dzarahimin ing napa niku wong kang duwe sanak dzarahimin yakni ing dulur dzarahimin ing wong kang duweni sanak famili mahramin kang mahram nika tak batal wudu ibu terus menjadi bebeknya tretan bine atau tretan bapak khalatuh tretan binin bapak otabamun anak bini tretan lakeen ibu ya paman darahimin setak betal mahram setak betal wudu kojak mahram fahuwa mongko utawi si darahimin iku hurrun dadi merdeka. Rawahu nyeritakan hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wal arba'atu lan imam papat warajjahalan milang-milang rajih warajahalan mentarjih sapa jam'un golongane para ulama minal hufadhi saking wong kang padha hafal hadis annahu hufad annahu sak temene hadis iku mauqufun hadis mauquf. Istilah hufad atau hafid aneka saungkun kang kui orang si hafal hadis. Siapa? Nika hufad nika aslinya bahasa untuk orang si hafal sekian banyak hadis nyamana hufad. Munafal Quran nyamana hamilul Quran. Hamil hafid anika untuk hadis, hamil nika untuk Al-Quran. Mon bine hafizah. Saungkuna bahasa hafid atau hafizah nika untuk hadis. Nika sampean mun tak percaya. Jam'un minal hufad. Sebagian ulama jam'un sebagian besar ulama minal hufad saking wong kang padha hafal hadis. Berarti hufad hafid nika untuk bahasana hadis. Adapun hamilul Quran orang yang membawa Al-Quran anika bahasa lugat untuk orang yang hafal Al-Quran. Coba ki jarang orang hamilatul Quran orang se
hafal Quran. Hamilul Quran, orang se hafal Quran, orang laki hamilul Quran, orang bine hamilatul Quran. Karena hamil pun identik bi orang bine ponan hamil. Hamil maksudnya kan ngandung. Sangkun hamil untuk Al-Quran, hamilul Quran. Hafidhu, so hafidhu apa kelero? Enten keng male oneng bahasa setepak. Hafidh untuk hadis, hamil untuk Al-Quran. Tinggal siapa kelero pada bener. Hafidhul Quran maknanya ya hafal, hafidhul hadis maknanya ya hafal. Keng male oneng istilah-istilah napa? Ya, istilah untuk Al-Quran ini adalah hamil, hafidh istilah untuk hadis. Hadis ini kayak kocak hafidh, Al-Quran kocak orang laki hamilah, orang bini hamilatul Quran, orang bini syafal Al-Quran. Nah, dari Sayyidina Jundub, ya, Sayyidina Samurah bin Jundub radhiyallahu taala anhu warḍah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabu, barang siapa yang memiliki saudara, man malaka barang siapa yang memiliki, man malaka barang siapa yang memiliki dzarahimin, sanak famili, keluarga mahramin yang mahram, secara mahram, dak bebe anak sampai ke bebe kompoi terus piyok mahram, dak bapak, anak bine, kompoi bine, piyok bine apa dak bebe nih terus, lebuduk dia kemarin lah. Terus adu budu beranak pinak dak bebe. Abune lah neka dak mahram, mahram neka dak sebapak kelo. Oh tabe ke atas mbah bine, buyut bine, mari buyut apa? Korbi terus. Terus ke atas. Bine, buyut bine, mbah bine, cangko bine, mende bine ke atas neka kocak mahram. Berarti tak betal wudun sambian ben haram untuk ekabin. Tretan bine, seren orang andi tretan bine, atau anak bine, atau mau jadi bine terus mbah bine, secara otomatis maka seren orang seandi memiliki budak berupa sanak famili, ternyata budan menjadi bine, ternyata kompoi bine se mahram, ternyata budan, otomatis merdeka. Otomatis merdeka tanpa merdeka lagi, maka napanya mana polong. Tapi ketika apesa kening ngabin alin, mau nepa polong tak kening, aneka ta'ala ta'bid matuah, walaupun sampai apesa bianan tetap ada ta'bid. Apesa bianan bene tanya matuah tetap matuah, tak betal wudun sampean. Haram untuk ekabin walaupun la apesa bianan, mantan metua tak ada mantan metua, ring tua tetap ring tua, mantan ring tua ni kesobong karena metua ni ke posisi pada metua, ring tua ni kata serah ni pertama man rabbak wa namak, ring tua ni kah man rabbakah wa namakah, ring tua semaraja, ring tua seadidi, rabbak aneka murabbi yani seadidi, namak semaraja, ring tua tibi maksudnya. Nomor dua, ring tua nikah man allamak wa addabak, orang tua memberikan ilmu, wa addabak ring tua semulang adab tata krama, ring tua guru, ring tua ya, ring tua nikah termasuk guru, wajib taatin perintah selama tak melanggar ke syariat agama. Bila tentang guru, ada mantan guru, bilang kok kini dan ruang kok ngaji di balibon man kholaqo sama siapa sih tak dihalangi setinjak lah bilang ada mantan guru nih kak, guru pakun guru, ana abdu man allamani harfan wahida. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, aku adalah budak daripada guruku yang mengajari aku walaupun satu huruf. Begitu Sayyidina Ali menghargai ke guru sekalipun satu huruf. Engkau bersiap jadi budak, oneng budak, engki budak gini ke budak nih, budak nih pelaku, budak nih jual,
Budak nih pelaku jual siang malam, budak nih perlakukan seperti budak, halnya budak. Ana abdu man 'allamani harfan wahida. Aku bersedia menjadi budak, aku adalah budak daripada guruku sekalipun mengajari aku satu huruf. Kak mah beda orang ngocangan nikah. Tak laban ke guru nonton mungkin. Sekolah ke madrasah, pas mulai nangis, entaren guru. Alah bola kan kalau tak gelem ke sama madrasah muru ide ji. Ya mete to bijereng lah tambeng tak gemang. Alah budak sekolah lah bukan tok bau. Kena bat hebat termasuk guru sengajar ni kinian ni kan termasuk hebat. Tak sanggup mon gula. Saben gula ngajar Quran. Nak kanan tak apa tahu macam. Letak telaten. Jumat manis kerek bi kulit silena. Bi emas. Alah dia tok. Hari kentat bi kulit. Cilen tajak dia. Cermet saya kan dia tak lem tahu. Hari anak noreng benih anak benih tretan benih apa marah. Bejer tak bejer pak itu saya le jengkir apa. Bak orang semulang ilmu, orang semulang tatak guru neka guru. Wis, melurusan bi guru nengenang. Nengenang, tak cocok nengenang. Tak paham nengenang bener urusan ampunan. Cek sampai ngalbengal ya. Sampai ngalbengal punan. Nah neka yang tua neka, saya wajib dipatuhi, wajib dihormati. Nomor telok, man zawajak bintah. Orang se ngeram makabin anak binen bi sambian berarti matua reng tua tibi guru matua kamas lebih moljo dari telok neka pada moljena cuma sepaling lebih dipatuhi guru anak apa mon reng tua ngelahiraki anak ke dunia tapi mon guru ngelahiraki anak dari butuh deka ilmu pengetahuan agama. Maka tidak ada pemberian yang lebih utama kepada seorang anak melebihi yang kita dinto pemberian sya'arobah ilmu dan sya'arobah tata keramah. Pemberian si paling utama. Tak ada pemberian selebih berharga melebihi pemberian tata keramah dan ilmu agama. Nah, telok ni kepatuin telok ni ka. Ring tuana guruna matuana cak balik matuana sampai ya ada takut tak ya lem apa duduk matuan takut tak ya lem takut tak poci bi matuan apa reng tu nanti bi atau melaki minyak atau melaki apa umbun bunyinya jalan terah tak tahu rasana ngengak kering tu anak takut tak cerita akidah orang bi matuan aduh nyari alaman malolo cek balik nih kak tetap matua orang tua tapi cek balik ya cek balik matua wajib hormat teh waduh untuk pak selopot matua nih tua kita tulia mate apa lu apa sih cek nyocot aja matua apa sih jangan atau karbi matua nih juga atau karbi reng tua pada bayi engki nah aneh kak hadits nikah semahram sera mahram orang yang tak oleh kabin atau orang yang tak batal wudu maka otomatis ternyata sambil mulai budak tepak ke kompo ya tepak ke penakan binen tak oleh kabin mahram karena penakan binen tidak menjadi tak batal wudu otomatis ponan otomatis budak gelak jadi merdeka paham ya nikah terus ke atas ben ke bawah ben gelak terus ke atas ban ke bawah. Kiasaki ini kan mana kias lil abna alal aba. Jadi mon bapak kiasaki, mon bapak secara otomatis berarti ke atas saya noro otomatis kia. Nyaman hukum napa? Kias. Anak tibi langsung jadi merdeka. Ke bawah ya pada bae anyama anak, kompo ya anak. Piyoknya mah
nyama anak benih anak sepertama tok hatta kompoya piyon nyama anaknya ini kan nyaman hukum kias kiasaki de bapak deka aba kiasaki deka abna kiasaki de anak mun anak dok bobo noro anak mun nyama bapak ke atas saya nyama bapak paham ya nah jadi neka pendapat se Imam Syafi'i punten menabi Imam Syafi'i wa dhahaba Syafi'i ila annahu la ya'tiku illal aba tak bisa merdeka kecuali bapak wal abna ben anak adapun penakan tak masuk adapun kakek tak masuk emba tak masuk menjadi tak masuk aba khusus untuk bapak khusus untuk anak ini pendapat Imam Syafi'i tapi pada hukum kiasan alal aba ini pendapat Imam Malik ini berpendapat kiasan lil abna alal aba anak juga nikiasaki, bapak juga menjadi kias, tretan bahkan tretana bapak menjadi masuk, tretana embuk masuk, menjadi laki, menjadi bini. Alhasil, al-muhim, si paling penting napa? Mahram yakni si tak batal wudu secara otomatis, ani kedeti napa? Jadi merdika, kelaban merdika anak atau merdika bapak, anak ke bobo norok merdika, anak merdika ke atas juga norok merdika. Paham ya? Nah, termoga ilmu si manfaat ya. Amin insyaallah. Karep kula mecatok pun tau saya terangake becatok bebudak nika. Maksudnya bab mukatab bi mudabbar waduh tambah awai sampean lagi. Masih sama maca awai iki ya. Ya pokoknya baca bae. Ya, iki aku tak tahu sampean tak tahu lah gitu. Jatuh nama hamba kita tak tahu anu kayak alasan dia paling tak tahu aja ngeremehake benar aja la ilaha illallah wallahu a'lam bissawab Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatik Muhammad